Eye n'Ensoko TV uburuso bw'umuguzi. Morireria w'Ensoko TV nkukwani kurandonsi asore asobot ko bwabono na bwigano kugenda kwani buna kugendera bya aseri tkorigima sekereke masemerubire yago kware gokora aseri tukerigeria kabira somutinyo gatano na kabiro mwaka bw'echile fuibere 2025 na rimo karibu na inda asobot ko bwiga erito sange ase obwama maya yechinse tato chi Afrika ya mocha buna berega kwariganiwa nabasaki baite kwenekia una naenkwe manyore aliagendera taya itire na bwigo ayarache kubwatia to sange asobwama se obot ko bwiga wetera senjera yo mutandao bwekerero sensemo area YouTube Ensoko TV ase obotkubiga na nyuma yayo boigo ntukigosoa asensemo ye bunge ya borabu astrachi kolirelia naralia yagendera tukuraroro astrachi gosanga rumana siasa naboyo korigekero kyobo bunge kurwase ensemo ye bunge ya borabu county ni ya Nyamira manyekero na nere murara kibaso tosanga sobwa Meriane Ishmael Mogere. Asumo chakano botukobwa bono magega y'Ensoko TV tariki 15 ne maso mutinyo etakumurikero Musaye Rogers Musagwe uyo ochagetie obisi ya Jubilee mwaye asokorike babwatani bekyama ya Jubilee bosa sekenyoro kya Nyamango ewadi ya nyama y'ensemo ya bunge ya West Mugrango county ya Nyamira asekorenda bwate okoremerwa niko lero asirirwe no yokorigekero kyoburaibwa basubati kurase county ya Nyamira insekyama ya Jubilee Mary Migiro amusira nebirogo ebyo birachikotume kwa ase obisi eyo kakwanekere kyomhegero nigo boigabulira bamenyi be county ya Nyamira besoke erubakore amaunchererio ase ensemo yoborayi anene mono ase kerukia basubati eryo goikera abaria batari kwenyara. Mega y'Ensoko TV komorekera umusawe myaka ya 2022 asamarieta Rogers Musawe kurwase kenyoro kya Nyamango ikigotoka se bunge ya West Mugrango me county ya Nyamira oyo chagetia bene obisi ya Jubilee asaberega kurika babwatani munabana chama ba Jubilee asenseme yo asekorenda bwato boremeru asenyombe ya ebene nigoritkoria rera atwara mogonko monene mega yo koria kerogo kyoboterwa basubati Nyamira musubati Mary Migiro komosira nebirogo asamarieta igongoro kwa Rogers inde Musagwe gaiganinka abuna riri nabatebeti na bwato murogeri bwo chakia mangana registration ya Jubilee masana ngateba ngantu bwate kangenene yo guchikomo bwati syo musike Dr. Fred Matiangi ande ngaranga ntu abwato bolemeru obonene ntu asabete none ebirogo igaturabe to guikaransera ekere buna abagaka buna ababachire ditangana kabisa ngo ireri bageri komwagero mwishimiwa Mary Migiro asengenja igure riogieri aikire paka seito gaiga atoreta ire birugo gusebona abagaga bono njengo muteingambu ya mono na ndembu ya mono tiganya saa museni kagukwanekere kyo ni goro cha Musawe agokire getambukiro ekyo giesire ekyo genta tebirengana che kogendra korikia abana chama banke asenseme ya Nyamaiya eyuere ensinyo ntungo teba dole ntogo chikomo bwati boro yo chire ne aroyo bono na barai bande bechame ya Jubilee omwishimiwa kamosina ngakerete simi agande bingoja arenge kututarira gaiga na ndato support igo bado ntuganye to mwishimiwa kamosina ere karaji chegaiga atoba konya tobeke chinguru egero obisi ya itegendere togo iko mwaka 2027 tochikonyoranga tweliki ko baba na chama bonsi pia sebinyolebi byaito babira bana chama ba chama ki Jubilee ya Jubilee egero tochikobwati syo yo mindo Dr. Fred Matiangi asobo choli borobana asensemo y'abanyakenyoro nigekere kyo bagokire getambukiro giesire yuo mintu Mary Migiro nere na rotolete ile biroge biga nere na roli numusubati umya nere tabwati mangana atangutangu kusekero kende na korore kantad muntu mubura gene na kombo muswai umuntu murongole nere na batumo begete twamo begire mabuka itunga asako bakagutarira nseme ya chacha aige segetuwe ke Jubilee Nyamango nabatora murabe n'umwana umyare ndoje nera tabwati matatiso na batu amubekire aselist to ngabana bo abantu ndoje ba kiranye
asensemo yokorie kero kiboteni bwa basubati Nyamira musubati Mary Migiro nigekere kyakwa nirenganire buya burayi bwa basubati Nyamira wonjero lya somwako 2027 nakubika esiro hase baria batari kwenyara nigekere kyo Migiro asabire nganire buya abamenyi besokie na kwerikia munaba kichikura yekone ingango chigochora baro murayi umuya somwako 2027 Niki mwateba yo gutanga naye guki nero gutanga ko kunyore gisazi yake Kisase no kirasi mukagikire. gutanga ni anyore gisase muminchori meta Tangana mosara ibu. la muminchori imi tangana mo Sara ibu. mosere ibu nkigeme ujore nkalio kagata ko yotelo oliole nkai kubana roko saralibu no yo kominchori uyo Uyo gosoka isi. yo soka muminchori imi tangana mosera ibu la minchori imi ono ndege Steven Nyarikembonde Ensoko TV Nyamango West Mogrango county ya Nyamira Mjamano mose kitu steri Nyarikembo ndaso kuargania roboto kurase county ya Nyamira sese muyendo musasiroti we kanisa Katoliki we parish etago imense muye bunge ya South Mogrango Benjamin Ndemo nigo hagikiri bikerubya abana siasa gutumeka abana babantu ane nabasaye ase uwekirani kiburo buru cyekisegi ecyucyerera abantu bange witirania amanyinga nabo igokoreta amakweri kakubona kinga kichemisa yabange nase parish yonde nigo boigo ago sirie serikali ase bikorobyo gochererwa kwa basaye amo abo bakwamereria serikali chinga kiechu boigo nigo yobwate ganga yukoligia ekerugo kya basubati kurase county ya Kisii Rosa Omondo gose Rosa Orondo nere abolira abantu bonsi kubeka umurembe anene chinga kiechiga turuchigo kya sobochoryo bonene bore bosyo buno musakeito akama agotumanya sobwagare kagukwana chinga kichemisa yabangi nase parish yetago imeye bunge ya South Mogrango nigo musasiroti Ndemo yora emiseyo agikiri bikora by'abana siasa byogotumeka abana babantu asukurwana bamwabo abo batari kogenderana igesiasa abantu abamwe banse gususurwa bagususuru umuntu akwikirwa wakwemyo ikaunti yeito busomo busini general tabu atietabi yo witera amanyinga lakini of late mwise koligeria etabi yo witera amanyinga yaguchire busiga ina na isiko ya busiga omusasiroti Ndemo nigagendera korokia tagokigo kwae kubotekana n'ebikoro bya serikali gutumika chinguru wetania kerengo gusa abduction kuchiasaba sabake au bakwamereria serikali abamukuru kunganimwe abasati amangana ya kirege kanemo bonge ase kaunti yetu ya Kisii na ase Kenya ngimanga utekaji nyara sio kitu ya heshima katika taifa. Hatuwezi kujifunia utekaji nyara wa watoto wetu na kuuawa kwa watoto wetu ili watu wapende serikali. Kulingana na Ndemo ibikoro bini bikogendera koleta ububisegati y'abananchi amone serikali okongento kwa bantu bagendete kongenta abantu abana b'abantu bali innocent abana b'abantu bagendete kifamily bagendete kongento okonkoli ukikoleta omurembe Ndemo bagususura abantu Ndemo obisa bokogendera kuba katiye serikali nasenzema yaro sorondu yobwateganga yokuchikubolia ekerugo ky'abasubati ase county ya Kisii akwanerengana ye discipline asabana yasirwa munabangi naho baikirana asemiseyo inga discipline yare ko kare yitwa kinete twara komine kuboko twara kwa punishment kera kwa wasile yaira ni kwe egera bana bayendo gusema kumanyanga igo batakire kuyiwera abantu abanene abana baita abana basambira school na obete asenge tubaye bigirwe kuma a child's right rondo nigabulia baibuli kweneke buna ngukwanera bari abana babo nabaigo kubabeka asamasabo okorera mandara asomo nene inga tuiwe tegera abantu bayitonya ari kutuiwe tigato kuwana na abana baitu ekiana twara nene kibori
kiri muntu abono neke chinga kechecho nigaburia kero yomo kwenekya buna nkubekare omorembe anene chinga kechiga torochie asobochori obonene tusabira abarayi bari barogono tusabira n'abarayi bari bakuri gikikura tokukigwakira tukinsente tutwara omurembe asituri omurembe uko cyakana inzu yuko cyakana cyakana inzu ko ripota rigeta senigia Nsoko TV kurwase bunge ya South Mugirango ncheria tanapore naris kama semo yende omugambi we sublocation ya Serate Kitutu North location ya ward ya Magombe semo ye bunge ya Kitutu Masabe County ne ya Nyamira nigorera ara esegi yoko nyaba amarwali ya tanchiri gosechanga ase binyorubiria akogamba kakwana nabarike mangana akorwa senseme yo nigatebira buna esegi yo oyebwire are goetera buna gesaswete asobugambi abayengi amarwa abange bachakirgo kyana sensemo yende nigo agosirie abanyakenyorogo usabulira abanyakenyoro banyare koba mutwe nabwo igo bagenderere kumubwatesia ase esegi yo kurwania marwa atanchiri Nekenyoro kiensoko emambe yeri tukolia rero tokonyorana nabo bisaba banyumba 10 amo no mugambi wensemeye ya Serate Patrick Omari abo batalire kurwa chinsa kyanda chiri mambe asesegi yo kurwania marwa tanchiri ase chinga chire kenyoro kya gucha amo na mukomoni tukolia rero etwaboka sadisa twaminyoka nagotebinga abantu babere mbale balega kenyoro kya gucha yo monara ali kenyoro kya bwa boto twanse bwa boto tweta umuchiyo twanyora maruta bwate twamenya kurwa twacha asekenyoreke kya gucha twanyora nga oyomo tabwate oyu wanchire gokoraki gotiga kurwa sabanto batano na batatu barenga abanki byatachinsa mechi nigena mbeyo yarakanego kya egento boigabo bisaba banyumba 10 bagoteba mbachikobe kumukya elikone kya marwa ya asirire ekenyoreke kibwate amarwa ya kire kya gucha nakike abantu bali babiri nekinde nkire kia mukomoni kibwate omonto yomo na kinyamwararia narororo yomo kinyorukia kia mwaboto amaruwa yantu yatagitia se ikinyoru yitu ikiara irani kya magenderero magega irani kisemi magega na ndare tiro butantanu paka abana kerukende naro bakunyu bacu gusamba gisukuru binde bintu kubita igotore maga y'umugambi tubwate cy'umugambi erinda kure amangana ya East Plus igonto tagete tubwatsi umugambi ntori kurara nigo togotara botuko na mugaso ko yarigia garata torenga marwa yakeire kurwe kenyoreke wetera omukyo monene abo bisaba banyumba 10 babegete nigo nainde bakwire gatambukero na korose kibarasa bunenchera ya moyo kubenyoria abana inchibuna amarwa ya tanchiri nigago siria magendero na boigo gusari obugima bwa basaye twabere zokorosi parasororo asogo kwanira mono igoro ya marwa egeko erekenyoreke abasaye barororo abange banyare ko bako nywa maru mono asenjere ne bazali okora kende gionse bamenjire ko iba ingoko jigo bako iba ingoko asinge marwa nigo bagende ko iba nyane matoke migondo asinge marwa nabo emejando ne menga yarekanire abasaye bazali kingurororo asokora mende yonsi agwenze ko babakwenyorera amarwa asenga njato chandira itire baka abantu baminto basireirense bale gusapoti family cyabo wana dole no bororo sana ndutoke dibande bandara ko chikunywa naende bakuwe basiri obugima bwabo abana bacandike mbasoma wana go tutayete ko yasiria Lea chaba obere gakonia marwa ya tanchiri gakubekwa byara kirengaki asabire kagusibwa angeka wetani umwaka yamo omugambi ya Patrick nigabere gakumukwanira atige bono nigagusegeta abayengia morobuna ebyasale mbiri biya na ndembi bwati bayitende bana rende chibana ndalo badena gi byasale bimbi bwati abyamaruira bimbi bwati besa neri tolerwa ne gende ngao yamate yansemeye nigo bono yiri gatambukero na kubolia abayengia morobuna cinchira cinde nchiro cyo kwanyorera ebisabu soka kora gakondo ka nyora 200 gore nyanya yao gore ligo nalia gore sabuni ochosera nyumba na nje gongo saba uno mugambi minta chakire yago siria maruga gongo saba to moigwere ababako ni amaru batia ko ni amaru egento gatanga ntoka ende kanisa tusaba nyasaye wetera omukyo yobonsi kurasabanya kenyoro kubwatesya omugambi nigo naendo omugambi Patrick abasabire bagendere kumubwatesya sesegiyeye abantu baminto tyangiro libagere mbuya mono akari muko bwatesya omugambi
igo mwakonyire serikali ino egekogera amarwaya aretira mang'ana mange amabe abantu baminto banchire ngatiga batubwaterane amarwa asire abana baito basome esukuru banyore chisemi egere mambi babe biongozi mugwanza boigo bono abantu baminto tigambate bingati muira na magega enchire mwambwate siri no ninja naigure nga chinguri cyakora cyamenta bono tiga tubwaterane igo tosiri amarwa egere kinyoro gito kirabe mugwanza boigo Vincent Monda, Ensoko TV. Asese moyende erikwene kibuna abanyanyimbo baria bare asumutimo ko maigaye emyaka yabo yobokoreri goika omwaire nkonyara bari insurance yobocheru mubunge wense moye bunge ya West Mugirango Stephen Mugaka nigaganirie ekomiti ekorigereria amang'ana ayo arengete borendi bwaime korera asubwagare umuroberio bwa serikali igoro y'abanyanyimbo abo Mugaka nigo boigaerere buna nigo abanyanyimbo abange bagwetera makon ao mono asensemo yobocheru engaki bari asumutimoko. Currently, Mr. Speaker, retired prison officers are excluded from comprehensive medical insurance scheme. As a result, many of them, together with their dependents, struggle to access essential healthcare services, thereby exposing them to financial hardship and compromising their dignity as well as well-being. This situation, Mr. Speaker, is concerning given the nature of prison service, which exposes officers to occupational risks, stressful working conditions, and long-term health complications. The absence of adequate post-retirement medical cover undermines the welfare of retired officers who have served this country very diligently. Honorable Speaker, it is against this background that I request for a statement from the chairperson of the Departmental Committee on Administration and Internal Security on the following. Number one, a confirmation of the existence of a medical insurance cover for retired prison officers and their dependents, and if so, the reasons for the failure to facilitate their access to such facilities. Number two, the measures being taken by the government to establish a comprehensive medical insurance scheme for retired prison officers and their families and dependents, the dependents of these disciplined service officers. And finally, Mr. Speaker, the timelines the timelines within which the government intends to address the healthcare needs and welfare of retired prison officers and their dependents. Mr. Speaker, I ask for this statement when I am burying my own auntie this weekend, who is a retired prison officer and who has been struggling in a hospital, and it is therefore imperative that the relevant departmental committee, which may also include Justice and Legal Affairs, because that is where the correctional services fall in, Mr. Speaker, they come with a response to at least address these senior citizens. I thank you. Sense moyende omu administrator wiki ama kiayudi ya soro ngurwa gusi aseri takala bondieki aseri tukoria rero nigakwanire chinkuma kigendere teme yoro ngurwa gusi bune kiama kiayudi ye tikeri guchia korwa amabaga y'abantu kurwanira ebirogo byonsi asenge incho yobwamo bwa broad based nigo airere bune kiama kiayudi ye niyo kira chikobeka borwanire asebirogo byonsi ime yoro ngurwa gusi kurwa sobo governor gwikakire kyo bwamsiye nakubore bari abarwanire libe birogo ebyo wesokya nabo gosuka muturu na kwerikia buna abarwaniri bebirogo ukale bondieki nche no mu administrator we kiama kya UDA gagusi rero igona acha nkwane na abagusi ba minto abana chama bane ba UDA elinde mbate yamangana abera atatu sababu abange babo banga approachiri bankwaneire
bakombori ngamba taite kobori ebirogo ao kuru kiama gitu kia UDA kuru MCA kuru MCA obojumbe obogavana oboseneta lakini ndende banyorire concerning UDA inga yamuire nga bono broad based tobwate korugusi ntokobeka abantu bande birogo tokore zoning ntagete kobatebiga nga as a party ntora ikase togokwanira nga ntutagete nga bono nturikobeka monto kerogo kende gionsi yakoero mwaka 2022 etwarenga opposition lakini gusiga igagose Kisii County we are able kobeka abantu bonse pie birogo kuru MCA obogavana chigoro so ntaite kobatebia nga abantu ba minto bali bokori ebirogo ao kurwa se kiama gitu kia UDA tintageti mutware bonde bwensi yakogera as a party intutagete toire ebirogo ebinge gekogera ntunintu single majority party ebwate ebirogo ebinge gusiga abyo bojumbe so ntoka comment ebirogo ebiro kurwa se ebirogo binde mbake ebirogo binde gochigoro ebinge kurwa abu ntutagete konyoro mugavana o UDA ase county ya Kisii ntutagete konyoro mo senator kurwa se kiama kia UDA ase county ya Kisii na abanda abange including women rep wanonko basabanga enga kiyeiga inwe bange join ekiama ligie birogo motete korigia so that nechigo ikenga kinga toigwane kwanyora nga tokoigwana tora strong party tali tokoigwana tabwati bantu bakorigia birogo ense yeiga ebyama binde byonsi emu yae no koriyo borai so ekiama gitu kia UDA igonkoeni kare jinga ntora ikera ase togoteba nga bono nturikobeka kerogo ase montogete nturikobeka chama iturikobeka kerogo geita ase obogavana ase oboseneta so far etotaite kiama gitu kebe strong because gusiga iga UDA nere more popular than ebyama binde so gegotebekana nga kiama gitu ngekobeka monta ase gete eyuntete kobatebinga obuno bokora nande ntoraikera iga as a party so we are planning to have ebiongozi koru chinsemo chionsi pichia gusi bakobori birogo bya UDA gochakeranse gochigoro ase hense moyende omobunge bwense moyebunge ya Kitutu chache South Anthony Kibagendi amono yokorigia hekerogo kyobo bunge kurwase ense moyebunge ya nyari bali chacho manyekena nere David Nyamweya niko basokire na kwarigania abana inchi bonsi borogongorwa gusi abu asiri twiryankyo ase omusangekano boigo morobere olinda mwana inchi asabara ibekyo berombeyo baguchya koragwa gusaba koragwa no senator we county ya Nairobi Edwin Sifuna na barayibande buna Richard Onyonka na bonsi baranyare gochangira ebyombe byabangina ime ya muso chino boyo gokoretaro emechi ase county ya Kisii niko bagaria batwera no morembe kwenekiwa mono ase ritkoryankyo na kugikeria ebikoronde byonsi ose ebikoro binde byonsi byoboke bago abagusiba minto ne marago bengia twanyarire kumerana na bariki kuruchi nyomba cyobuliki awao litanga nintaite ko batayimbia mono na ndembia mono ase support mwabere mogotoa ase support mwabere moko Linda Mwananchi ase support mwabere moko Fred Okengo Matiang'i mambi tubwata abageni bagocha Gusii abageni bagocha Sobonge kuruchi nsemo chionsi chia Kenya tubwata abachumbe yange 18 bakorau no mo senator ito Senator Richard Onyonka ntubwate Edwin Sifuna tubwate Babu Wino tubwate James Orengo tubwate Governor Kang'ata n'abachumbe banda abange na kurugusiga mu maite no tore na barongo na Gisairo n'abachumbe bande kurugusiga bataite go to join including Mheshimiwa Osero na Senator Okongo Mugeni na ende ndoka bwate pakati aspirant chinyinge koru the large Gusii region bagocha tunyare kubwaterana igente getanga nitogokora ntobwato moyega bwoko sira ebyombe byabangina nebyombe byababura kakombo Kitutu Chache South ebyombe bikaigo twa chorete about 80 groups for support singenjo ntware kunyara ko ire byombe byonse so birie biketwa chorete ko various polling stations erinde abantu baito banyare gokonyeka na besenke go bakunyara ko gusira na se biasara togokora kuruga ari mosocho no togocha gokorera umuchango uyo okuruo etokogenda etogocha mpaka town asakoro ku roundabout ya Kisii roundabout no tokokora umukutano monene kabisa erinda baraya babense banyare gotukwanira tokurua bu kogenda turengote na turasinini igari kiumbu bakeigo banyare gokwana barayi buna Sifuna na Orengo na Onyonka na Irungu Kang'ata bakwanira abantu akeigo gari asakuru kiumbu
tumanya gosoa kero kana ende abarai aba bonsi banyare ko utubia aba gusiba minto igento kia muhimu mambia tutakuwa na amani na ende ntokore umoyega bwa murembe bali bataete gotema gusaria umoyega oyo mumaete. We do not condone that. Ase mikutano yaito ya linda mwananchi ose mikutano ende onsi nko bangagana ekere tole na matiangi igeto gotebia baibuli baitu bakwanira abana babo mba basa gwancha abana babo bache gutumeka bobe banyore baumire kurwa se mikutano igo tutaete koro umoyega bwa murembe umoyega bwa masikani na ende tugusaba bagusibonsi ipi twanchane tusikane tokore gasiamo ntunegesa kwekemo manyinga yamo ntobasa gwancha oyo moito atake tuitera manyinga ntuna banta abamo tigatubwatera ntunyare korento gonchoreria ari nayo ekeruburire bwa kansa bogenderete kogosereria magima yabana inchi ensengima serikali ya county ya Kisii kubwatera ne university ya Kisii nigo ritko lya rero bacha kibano mu rubiri bwo tuki nabo igo kuira umubaro bw'abarwaire ba kansa eriko ligie chinchira cyo kubwatera nabo bwatani erigo kinya chinchira bakonyora obwo bwenya ukwara si university yo mubaso orero bwatani nigo batebiruna engencho nero yugokora obwo tuki ubwenderete erigukora umuchando oyo o kansa nonya nabo nigo batebiruna kansa ya ose kansa yorobere nigo hagenderete koba okogosereria okonene na igo nebwenderete kuligirirwa chinchira cyoko yekora. We are partnering with the county government of Kisii in handling the health matters. As you all know, health is a devolved function, and we are partnering with the county government of Kisii in this. And in developing our niche on cancer research and management, we are currently engaging various stakeholders and organizing seminars, workshops, and meetings. My name is Dr. Bahati. I'm an oncoplastic breast surgeon based at the Kisii Teaching and Referral Hospital. I had the pleasure of attending the workshop that was held in Kisii University earlier this week, and we had fantastic discussions that were looking at the burden of cancer globally and more so in Kisii. We know that cancer is becoming a global burden with rising cases, and the same is also being mirrored in Kenya. In Kisii too, we are making strategies to see whether we can increase our data collection on cancer. Currently, Kisii Teaching and Referral Hospital, in conjunction with Kisii County, has partnered with the University of Manchester, and we are now establishing a cancer registry to be able to collect this data. So far, the efforts that have been done, we have some statistics that show us what the 5 leading cancers in Kisii are. First on the list is breast cancer, closely followed by cervical cancer, esophageal cancer is the 3rd one, colorectal the 4th one, and prostate being the 5th cancer that we are seeing county. There will be hospital-based cancer registries, meaning we'll be recording incidences of cancer of all patients seen in these facilities, whether they've come from Kisii County or from the surrounding counties around here. I believe this is one of the best ways to curb this rising burden of cancer by having data that will guide us to make evidence-based decisions. Thank you. Kisii serves almost like 9 counties as a referral. So we have a prostate, breast, cervical cancer, esophagus. They are big, and the numbers are actually big, as maybe the oncologists will find out. They are big, and it's really becoming important that we get everything right. Yamaro mwanchi omuriria asogo chora nsoko TV oboroso bwo mugusi nabo igo asense mentangani yamujya sobotko bwabona chideke 32 chinsi sato chiabona botko engaki tokogera so mutimoko omoke tokwirana nigo traswe asenkwane itasobotko bwabona stro yachikusangano yo kurige kirugo kyubo bunge kura sense muye bunge ya Burabwe county ne ya Kisii na mange turachikusanga amonere asi obotko bwabona kero kurige bya nonye nerangi use yangabe getokorana ya chenchiri na chigototebina ayayigonsi
chionsi pin kiamineti uchakira gofi goika anga change chionsi pin onyene rangi engima na boigo alia atwargente support kuba bana sura chu kwanda na magendero na alia gendera tukwenekiwa nonye ni meyense guchakire kiruki bwa MCA goika burayi obone na tuskara ne TV yago ensoko TV buruso bwomugusi. Eye Nensoko TV Oboroso bw'omugusi. Onye kubwata libolyo obosemya gusekero kende gyonsiguro y'emirobiri yaitu y'Ensoko TV twakere simi ase namba 0788666663 gose tulikere liuko ly'email ensokotv.ke@gmail.com Oigo nabugo tutarira service ite gutoka samagacho Hazina Towers egoroba ya gatanu na limo asumucho monene Nairobi. Ensoko TV Oboroso bw'omugusi. Chuo Kikuu cha Tangaza tumebobea katika kozi zifuatazo: PhD in Education, Masters in Theology, Bachelors of Arts and Communication, Diploma in Law, Certificate in Counseling Psychology. Tunafundisha TVET courses kama vile ICT, Diploma in Teacher Education. Tunafundisha lugha ya Kifaransa na Kijerumani. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi katika anwani inquiries@tangaza.ac.ke au tupige simu kwa nambari 0722204724 au 0711713910. Unaweza kututembelea katika chuo chetu mji wa Karen, jiji kuu la Nairobi, Lang'ata Road. Tangaza University, kuelimisha akili, kugeuza mioyo na kubadili maisha. Eye Nensoko TV Oboroso bw'omugusi. Karibu sana nainde mwanchumo rigari tusange ase obwamo asobutuko boiga gwetera senchira yekerero boiga bukubatu ase umutandao use asensemo ya YouTube Ensoko TV ase page ya usasensemeri ya Facebook yokaswa ase page ya Ishmael Mogere na boiga ase ensemeri ya YouTube asensemo mutandao TikTok naro Ensoko TV botuko bwa bona sina byamo wasilana ase ujumbe yage nyinge na boiga no chikonyora libali wake simi nigere notisano na ibere isano na isatu isano na isatu isano nemo isano nemo isano nemo isano nemo isatu na bwo tumi ujumbe yago enyenge goseri buliri yago gosekeri uragani gokwanira asobutuko bwiga bunatogandrete gusanga na bwiga sense moyende no chikonyora libagori gwa kesimi ekerekeri tuguchikigora kisimi echo tosanke gusanga asobwamo ase obutuko obwiga. Karibu sana murarake baso ime Ensoko TV. Thank you so much. Ensoko Ensoko TV Oboroso bw'omugusi. Oboroso bw'omugusi na kirebya karakwanyango murigeri ase obutuko bwabona igurara musigina no mutinyo by the way. Abagusi bonsi asemole Nyamira gusi yaito Kenya yaito mpaka na Ngombo na bakwanira mbiya muri mwensi nchenkoro kumurarake baso kurubora bu constituency Nyamira County nondega igarero Ensoko TV Oboroso bw'omugusi erinde tunyare gukwana mona inu munyare komanyamangana bunale erinde na inu munyare komboli amaboli ino mbiya mono. Biamano ase enkwane yuro bekera tuchaka so kutukuba bona niko tuchaka ase kelikere matekera umuntu akoligere likakora na physical appearance na kiere tutarachaka gochimbe mono ose kore mora na kumanyana na aralia ya tuguchiko kwanira rero liko kabegete embali ofinigeri kire jubilee asense moyende kiamangere kwaza kunyugwata sokoro iguru kwa na inject party yes lakini bona ngekera tukoligere obegete rangi ose uniform kire jubilee. What is not happening? Red stands for danger. Goya bero Erebobe lakini rende Jubilee Party
na kie kiama kebwate uungaji mkono mkubwa katika jimbo la Kisii na Nyamira. It's the most popular political party Gusii na Nyamira na Kenya ngima. Igo timbone tikoba kama kende gyons. Ase nchona inche no monto kuligera siasa na ndo ya understand it. Kintu gya kabere Borabu constituency ase nkuru no mheshimiwa okuligiobo president Dr. Fred Okengo Matiang'i arwete igo nincho mochumboye. Igo nande bono tinkomo abo soku asoko tasoe kiama kelia kuligio baibwense na kerokyo goikato soro relinde tunyare kumosira ine nera nyore nga onyolire chinguru chiabasaye chikomokonye linanya ekuligie keruge kene chinguru chinene ase ngencho yo bwato mwaba akubwatu koboko chaka uyo tabwatyo omwabo obwata moramu omo lakini ende Dr. Fred Matiang'i na bwato yo mwabo na abamwabo. That is why I'm in the Jubilee Party to support my presidential candidate na ande ngote nekero kyobo chumbe bwa Borabu constituency. Yes. Ase semeria basaye balya kero bari gukoligereria engakirie kiamakeria inject mugima babwate no kugena na kie sengencenga kiri kwa ganit kobolia ekerugo kyobra ibwese lakini bona iga kwenane mbake ekerugo keria kyobo bunge bari babwate kugena naye wetara se kiamakeria inject party bona boni ke bakorra mwene bakorra na kwa baruri yani asobwengi ume wa Betroy mbuya gutwale kiama lakini nande mbuya gokolega sina baraibande asengencho nabugo evyama nebinge bire Kenya zaidi ya 300 bire Kenya gaiga kero montabu ate chama yae yende paka abantu batamanyiti malieta lakini kero kwanyo enge kiama kerekere established kebwate chiobis kebwata barai already kebwate ungwaji mkono na anderende presidential candidate ya ito Dr. Fred Matiang'i na kia tebirako chikulikia kirogo nakyo it becomes necessary also ase kiama inject party nengia ya alenge but it is not the season because onobuna se itogusi already abagusi ba decide ringa asebono enere nyumba ya ito Jubilee na ande presidential candidate Matiang'i neba kinabwa terende okuganio kungante nene kirogo kyoborai bwense the presidency tali nchengo chigwe yakerekura n'abantu bako ngakerekura n'abantu bali bako ngakerekura bantebiringa motige oyo Dr. Fred Matiang'i aratangana asengenchero bero mu waziri in different ministries okolire gasi abakenya bamanyire gasi ya ebunere tigara atangana araligyo borai bwense ayikaranchura akore gasi buno bochumbe omusire nande bono toko mocha gotegerera abantu sinjo nabo bagwa kachikura Ewono nanto kwendo tuaro bwene nubwe igorunga bono nayo angete kabisa gochikoryo president yo na bogo tigwo boligi onyago konyo achikura jinsi ni jetali go ichora gekabo oborai bwense bogo chabwo katiti zone time ekera abantu banchire na nyasanchire aseboniga nyasa wanchira kini bantu mbara ikerabu mbabwate oyibatanganiri mutwe asengenchurende yenchera siasa itere kwekana ekwira na sobo chumbe indenso National Assembly nkolega asimune bwene tasinge chobono nabachumbe balito bwate bange mbali gokora gasi munanche borabu asenkurwa. The reason I decided go tenna borabu na ande go tenna na Jubilee is because no mujumbo oliorora afanye kazi nanda sinchata gokora gasi. There is no need yo konya komoyebera litiga oinero la sekiama gya Jubilee ari kiama gya ODM tali asikiama gya Jubilee lakini naga tuko utambuka go chenyo ko gani kwa etinda komanya nje mono mongo morora na Ruto nere bagotara nere Ruto nyako nero bogolere tiruto chitaito diti chichi amalemae wono tina manyamangana ebu ya timoro ching 1 minute I see him, the other minute I don't see him. Wono tina manyere mangana lakini nche I'm 100% decided of what I want to do. Again tonda encourage ya bali balengenga na buchi followers change act party sinjo ne kiama twa roseti ngaki enkomwe kerotwa bwate Gen Z movement obororo bwaigora abantu bagasiri obugima bwabo ekinda batebi is goswa Jubilee is not waste it is re-strategy in Jubilee so ana inche ekerotora abanga se nyomba na batokonyara go drive policy ye chama ile tonyara koleto borayo buya se Kenya ite kiama ne kiama it can be inject, it can be Jubilee. Ikiama is just a house muno rabe Nairobi onganye kuruka wangwale wende Kasarani. At the end of the day
the house doesn't matter monto komata no lio menyete imeyae igona kingo taiba libons balenge chi followers chi inject party na ndebanga nchete basoe na inche Jubilee ende na inche nyorenga Jubilee naso atinso etinche bweka naso naba fuasi bane tuacha gokole gazi mambi to komanya na ndena bora nyore musike Dr. Fred Matiang'i otabirenga bono Jubilee na nyorira matatizo ale na iga antete gosoka ngobwate kiama ndatumie onyorenga kianenkere kabati tokorusie file kurwe kabatime tuyake fumbiga ebe clean tuchake na ndegasi igombi ya gutware kiama somewhere in the store twara tumie kekera ororo ngakiende kukiragane to still there asense muyende kerogote bana nigore acting usibona na naye aba eseke gusitura tena naye mubunge ntenenera kurwa sense muye bunge ya burabu umuntu bigatomanye tote metego bari ngento kinga bune kira ilo dingo inyore ngakeya aya pisheter we komanya nagetiania wetra se babo miguna babo Jameson Rengo ekigo koraboni gose tot kero rorende usena binge na kweyapishira we komanya ne bono ore acting member of parliament na mubunge na rorobis korengana ne tofauti ne rororo enga kekero Raila ari we apishe ko be president president na arengo na ndegasi ari gukora nkororoka na arenge ngango kora ari gasi obo president na kiba ata succeeded inche enanyoete kero getali gotumbeku unajua Waswahili wanasema tiango tebie ken mogere cha kupata si cha kuiba bora bunseito na aganyiro mubungo nare to muswada no yo mubungeni tayo na aganyire morore no ne TV gaga gukwana nga mujadala fulani tayo nkaganya elie finance bill yali gwakwa ekere budget yali gweti ya Kenya manyanga magenderero spia bagusi batagete kuika magendera yo abe kwa se budget onye ne skuru taite gwikebe kwa se budget onye ne paro taite gwikeba ngerwa se budget onye ne nyagitali gwikeba ngwa se budget bono ase budget iyo tayo ko yakere ku bono ngadeberende nga yago chotoka because oyo no mufanyikazi wa serikali ugwaka no umushahara milioni ya mukero mutinyi milioni etali gwaka no tatoko iga gwaka no atoke gasi unaweza kulipa mtu mshahara mwenye akuji kazi kweli haifai muntu tabende gwaka no mushahara utali gocha gasi bono nchitima itia sago chotoka kerukene na bora murangeli ga igen soko TV omodebe ngende ga kiama na Yesu ntuntu anyako korora gali go forward no muswada no yo mogose nande go kwana no abantu babo bungeni nande budget ya samagenda pia ko bangwa abantu bali bagotome to make sure nga chi project chiabone chipara batagete ne chi school fees na marube ya balimu na marube ya yobosigari yokulika abana babo upatikani muteja apatikani tururu muteja akuna bono ende onye nkanywa gasie tali kokora kero kendo ranyoro usinyiro kero kendo ranyo nga tali kwenyara kero kende tu amorasimisete kero kende tu amoete kero gatata gete kero kende tu amoete erolio moshara no rata gete tali gasi erate to moshara tali gasi no ende kero na oranga kero go kelinkeli go koleru gasi ngate banga baminto tigangerwe for free timbase kwa kanukende chi duties ye chibono buno ko represent abantu ko ensure nga amaboli abaikira ase chiobisi chibwenerete ko make sure rende nga abantu mbamenyite magendero kiagocha na ndenga kiagocha ngateba ngonde bwensi Kenya na bakwerwa omanyite na benge kero tore rumuga twabuli ngotete kutosabera tutete gosoka ngogosaba omuntu obora no naye nabo kwerwa otebe ngoke bono sinsa kuna mtu amepatikana tokumba maisha asobo saba osabera abantaba igone nchina bananyo batenga kunya kuwe ngomo chumbe ngomo tata ngate nkerwa linde ngate banga yaya bono inche morara kebaso no morainde acha te nyakogikiania alia nyakurwani omusike Dr. Fred Matiang'i ngantete kobo moraiwense kimbwate kegolie gekenda basikocha korana ande chinga kichia moto nyasaba sikongo bogima sini kuje nikwe mbunge kwanza nifanyie watu kazi barolenga kiegasi ya korokana mahambi kora ringi gasi enengia wanipatie hiyo kitu kingine lakini asense muyende kerogote bana gwachakire mirimo bene na boyigo gwachakirukira ibintu biri bitatu no manyete na wikogania besa wikogania nengo wakora ibintu byonse kurense yemo SMA yameguchi ase yende nabo gukomera nabantu
buna boni gano rochi kerike gokorekana imeyense ya Kenya gendo na tokenism na wiko kuno mubuko murai wasoire kenyoro basi abangina bali wiko batigere ndo mochera gasukari ga buna bono mambie kare juma re rochi sabatongo bangwire wiko cho batigare batigere kende bono rende otabwatie kigancho gutumeka na kiugo cyo gikaranye biga byonse egente getangani ndabasokoteba okosera gwasaliri siasa yetu ya Kenya nande kwaletera obutaka mono tuchakire gusiye yetu na Nyamira abagusi tigamba gosie ase ng'enchokero kende ebakonya koteba ng'a abarai baito nababe abarai nababe abakurumi bagotong'ena ngotokorera bare gasi mbagokora abarai aba ng'aki bagochorwa ng'oko bakerekura n'abanainchi abanainchi aba mbatagete omorai omokoreri ayo moseri ogosera piston ine oyo piston 6 oyo piston 8 okochoku kulia raini abang'ina bagochoku n'abagaka n'abana koegwa siringi 200 kero kende banya kwebori ng'aichi yarwa ya lero mbakini okoboko siku hizi paka 500 yakurwa bono roche banya kwebori ng'aiya besa eli yarwa ase ngincho monto olita chietio imokie school fees ya abana bae ng'ocha ko abanainchi okonyonga epare eli etaiyo mokonya kolera kerenga kinge pare yabera matobe twarusi oyo ndega konyoro isire koibora tokomumyo kinyagitari pare kabemba gakwera njera chipare chichon spichira matobe chire bobe anga chiaga chiro lakini ekichitaraga chiru ebese ya ruetwe ekaibwa ekero yaibwa abangina bachokiru bairu 200 bono ndakoibera toli naye nomboliri swali boli tokombolia seng'encho ntwali naye because nakoibera lakini ntwarageramu aya naibera na wapewi kitu cha maana seng'encho siringi 200 gose 500 terigo ikano enka koerera nsali matakuna bona abantu abakero kende wikabache guchenjia chimbo chiabo pamanyenga oboraina obokoreto obotinengwe nibo oseboreto obotaka okorabuka bono enchire bakonya goserwa bachora barai batali interested kugamba bakuligi bakwenda maybe gotumie via obiri kweligelie biasara na kweroselie nibo kose kwerorera abasani babo na beru mojumbe batali interested kuba bagambi nero ya letro botakasa abantu baitoroje bona abantu bagosaberera abana bagosoma chiskuru ba graduate mbali konyora chigasi nande bono goserwa sai bunanche togo so ase siasa kero kende tuaoboa etoko bagoso ase siasa seng'encho okorengera ninga kwenda alie ground abantu batete koegu kende nande tubwati kende okoba ikigo chakwira nyone no mwako gocha saba chorio bonene election iri mutera chikoba the most expensive ya korana bono noena baraya babasae babwate mtazamo mpya endote inya batete tukokorera abantu gasi babakorera development mbakonyora ibaga ryokuba baraya sing'encho abanainchi chebese mutwe batanganirie nda mutwe igo gwika abantu bayinda nienda ime elinde tunyare koronyora baraya baya igo buna kwamboliri go ng'ang'a ingocha kurusie nibo na kero kinabo genjande tebirengera ase umwaka otigero yomo mbuya kiago chande bikasobochori bonde mbuya kiakora kiago chande birengera sing'encho na injenge njande tebirengera linga baminto ngakigoze ngocha nakora kulinda abantu babora bubarabo bang'eira assurance nche narachire everywhere kiabonyo reward na kiremekenene ward esise ward nyansio na ntinda ataranko ning'endete konya gotara konya gosoro ekerongo ikase bale nabaeresa mang'ana ayo gosera buna asaliri siasa yaito nande buna yasaliri obokoreri inkoigu bagontegerera namatware very sharp nande mbali gocha bansa bakende bagontebinge injira gwakwanire watukunira asegete nkwenda tore korengereria egente kiaye karaso karagenda wanire biya igo nanyorire ng'a abantu tari ng'ambari ready gochenjia noko naligu bakare ko naligu bena politicians nande kero kenda civic education banyore yes na civic education yengo nyagokorera abantu kero ngo baumera tari kura yoka ngo basaba ngo temande ko bayigora amaiso mbaro kiase bagosira ene na baro bamenye njere ndabu na lino ne kero ngo barao borai bwane bwa baraisi asinjo ngora abantu barawea lakini aba na siasa bande gusi tali bonsi babo kero kene ngora ngaba gotaka abantu abaliri
elinda abantu abalirimba kunya kubuli maswali mange nande bagutaka abantu abataka umuntu uri kunya batare cyaye utamaite kwigora amaliko aba bungina balio maite kwigora amaliko nelia umunasi Yesu yago cyoba karaga injira gete takoba obokena se buli buya oba akachikona igoba ngaina nanda singi access to information tari bantu bonse babwate kwanyoro umuntu uri ngainekire taginta ingamba manyeti na se koba deliberate koba educate igonche na deciding I have to be deliberate go educate abantu bane elinde mbaskoba abantu batamanyeti go se batabwati obasemi boli tinkoba mwana siasa buna ababande bateta ngelinda grant babe kubasera nande batwara shukrani ekero kwa baseri. Okay. Tutere nase semu ye bunge ya burabu no nganchire turaratira gucigurake. Umurubiro noraiga gwachagiti yayo manyino kuna Vampire Diaries. Boroso umurubiro yo mugima na ki vision enga yo sendote enga ya chakire to gocha nainde. Vampire Diaries yali ngo murubiro bwoko tuka chi project che serikali koma kolire onye nchikoliri ngiyebese yachiete ngatara Kenya ngima chi county na chiete out of 47 nkaenda 38 counties nkaenda chi kilometer 1000 kilometers na chiete nga audit chi project che serikali yange 130 kochakera chi para chi project ya mache chi dam chi project ya stima turagichinswa Lake Victoria n'ebintu binde ngacha konyanga chi project chitarakoru Kenya yechiri chinyinge saidi omo president yakoimoka kuru Nairobi oenda launch project y'abananchi bagoka bonsi nga baminto twaleterwe para kose twaleterwe factory munaimo kaigaira na Nairobi igendo kiryatenenera ali for example munoko enda Tana River a project nero ya matunda ekoruku Hola Fruit Processing Factory. Amatunda na mange sana leta na river na bute second largest producers ba maembe. Li amaembe akugupa kansa yanda ya inaoza. Asinge ncho batabwati asibako ira bakateba ngene teto babeke factory asa maembe ali akuirwa rosi juice y'abantu baboneri wedu kelinda bafanye aba farmers bali ba maembe gali banyale konyora kendo muguko na banyaye gotenenga. Lakini bone plant yeli bagatumia milioni 100 litangania milioni 300 ili akabere na bekwa meteo kende ngeyo ime mitambe na bekine ya compound yeli na bekirete igo monto bwe corona watchman ulendete geita ebintu bya beire bya toy paka chinyambobe for more several years yange 67 years bitanye kutakatuba launch project elinde ba mo contractor mo contract ulio beke bese muguko bali nere project ni tego chiko ekena kiki akolete nkachago tarachi project inande kanyora chinyinge chirebo purpose yo yani sababu yo gokorega asiri yange kumo igoro mwake kurama iso asincho omwali yo yepekero twa kwanira yonsi pino blame Ruto blame mo waziri mo blame mo jumbe abagwa kachikura na abananchi igonye banyolira baraya babe bago korobo kurumi igo babwente bende berigereria sekerolenga ninki kebena barabunga kibagoja bagchora baraya ba because bantaba mbali go chaka boibi after elections abange babona abayibi even before elections okonyora kero kende bono buna Gladys Bosishole oromo women rep wasinigishu akolete corruption scandal judiciary agachora uno mo women rep wasinigishu oyo ndenaro kuruku Pavel imeke oga ali tinki bonchali nero tualete corruption scandal yobo kurumi ase Energy Regulatory Petroleum Authority akagenda alia bakamochora waiguru oyo lengo mo waziri akakorobo kurumi bolibwa NYS akagenda Kirinyaga oroje bamochora umugabana chintunda ibere igo wekatwe bolinga bono onye nintu to gwakira barayaba juice nkwaro by election into atwara mbere note gali omujumbe boni ga kurukunga leo wa mudende leo wa mudende tadirie tali ya ga chenjeti elieta singichale kuruku Leonard Mulyoki Njiru Leonard Mulyoki Njiru na chitaga kolega asiye tenda yobokora Kenyatta Hospital
Teri ya boro. Ebese bamanyete aba kichukua jamba manyete ngoyo Leonard Murioki njiru. Lakini na ala baro tiote nali na de wanja. Rato. Kuruali milioni 600. Maite go ikomo omutegererio Orensoko TV amanyenga 600 million tali besake. Enebese nyingira basuchenje obugima bw'abantu. 600 million yegasira lakini ekera enda ko choru chikura agachorwa. Na moteba ngana ibete mbale bamwakerete. Elila akanyora chisaine akaiba cyuichoreria. Bono ekera abana inchi bagochora baraibu naba mbabwene tikola la mikanga oboraibu abero bebe sobotaka bwachira sengencho mwiba wa kujidunga hauna kilio. Ingotika tuigora abantu baita maiso bamanyenga good leadership nero. Koregas barabumbaro kabisa. Lakini mobaro chesengenjo moro chebese. Ibona goikatukura mangana yoko sera abantu endo borayo buyabunyale gutuka. Asense miyo ya Vampire Diaries bari baria baegenete useba egenete na ekero kore bintu byonsi pigwa tebere kilomita nchiri kwa chire chintambe sana kubeke gari ya mafuta nonye bari bako kwati sigocha tari gasi ya 1+2 yani ibonere wikwara gutumike nibo ingiye menetina umuntu naro kwaringe project yae oyure person X nere uri gu facilitate ibintu biga byonsi ipina bwa sense muyende mbare bari mamaite bayigete kurwebesa kero kolira semetanda onyane nchira bakwira nelina ugochikobeka gande kweguna aye karangira nelia akabesa kalikane kwanza naratumete ayebono wachakire kobenko ndi nchira gite nchene project ya bananchi nchiti nkoba project ya mwanasiasa because egasi yane involved gutukobo kurumi no nyembora bu abana siasa na bumono monaba kurumi bakwe guchibesa ne serikali balia igo mwana siasa bange mbako babasani mbake baraba basani bali banjete gokorega asiye kene tasinginjo nabakora mbali gotaka kondora kero kende ndire bagwaka na chibloga asinginjo maitaba abasaya mbachete chiskuru mbabwati gasi na mbabwati chi smartphone echi mwana basa gutomera 300 atebu gora chibando swara mo monto yose teba no bugango bako korabo nande kero kende tingo takakobagosia asinginjo nabasaya bunanje nimete na barabunkuligi bale utatika bakuligi bo baso korama wakanukorama abananchi bakonyete sana because ekero nachagete chisabali chiria Kenya nene tata korubu na koruga igo iketa itatavete lindo chikorole banana fruit processing plant irina chite kora taitaveta inegali koere tai koenda 400 kilometers 400 kilometers ya maguta na bogotumia between 10 and 20,000 kulingana ngali kikwale gutumia 10 and 20,000 oro chetali project yoko gochia nkwendo chi project angeibererero kose isato chire different places konyonga maguta pade gwatumire 20,000 inchetari ngane chibesa mbwate chinyige chinchande gose chikonge byagasu inkaneti kuligia se nkwenda kuchitubuta bono mba konyete sana no nabakenya bara America paka bagusi bale guntumira mutokero kendo ntumira shilingi 50 nabegete namba ya M-Pesa online ntumire emiyo ndo ntumire libu chaichorelia linde na inche nanyora gakene kurwa mugukona sinje nje no mufanya biashara ande tindi bosa yap nanyara gokolega siasa incho nega sinale gokora so kwerwa igo nega sinatemete sana gokoronde bwense gakonda moze gagonchoria n'abantu kolere gasi abana siasa baba kurumi bose bale bakurwe nyombe yemo umete abakenya mbali bago support igenta sinjo umuntu no bwenyombe yemo ono muisango minto ono mugichoro minto ono munyamatuto minto ono mukambanano minto ono mubasio minto mugirango minto bono kero kendo bwamate bolia kogo kwana kende kere negative mbali gotaka gotegerere fact ngangi gwakwa na ndobo kene ngaibole eba gotaka kuminyoka bwango gogochoria igo hiyo itakuwa lakini unajua kelele ya chura iwezi kumzuia ng'ombe kunywa maji tuchake gotegera kero muntu tatu ancheti ntokweba abo batu anchete nande na bwa bange etogo focus na bali batu anchete bali batatu ancheti twate bangali tukelimo mbai go kamba iso na barabara lenga ngitogo tema gokora go change Kenya yaitu ubwaro bokorwa gachagete gwikera bona iga because I know muntu tane chisaundu chinyonene file no burete tracha ko yerire tumanya nanki kere maiga se file yega gwikera bona iga eke chibesa ekerengo kingani na kigwa tumikira se ense moya Vampire Diaries ka auditing area bwangu Vampire Diaries ina
ebere na koro mwaka 2024 na ndenga yakora ase mwaka 2025 ase mwaka 2024 paka 2025 na tumia milioni ange milioni 7 milioni ange ibere nukta mbili chiachita sa maguta milioni 1.8 yachita sokogole gari yabege tuchispika chispika chiria na chitwale kwenda ekero twakolire bono Vampire Diaries etwa rolire miradi ya serikali etakoreti etwale gotenene echiro erange asa abantu bale twabakwanira n'elikondo twakwanira abantu Embu twakwanira abantu Kirinyaga twakwanira abantu Kwale Diani twakwanira abantu Kondele Kisumu kotema koralia injiri nga ba mintenga kiyaikire mu gonchoka so kogorega ali ko yefiti ne speaker pamoja rene no kwigorobisia stokokorere gas stokokorero botukibweto because kero kende gas research ya ebweka nande tutagetio genda alia okwane gento getalie kekene kwikonyora abachi volunteer mo gwikanza nabo bagokorera research bakoro kiburongenga chi document ng'ayenga ufisadi ekorekanete nde gwatebia abantu kene tukubang'ene usomontache kuruma igatebenga kwang'ainere so we spent a lot of money into atumiange chi milioni 7 chiteli besanke lakini rende ne chibesi tokonya sana and we opened many people's eyes we hope more lakini aseboniga na twalire bone constituency focus timborabu nakikwarura sama tukama kali etire na tigiro botukibwe ensengima na I may not change the whole world but I can change nabonta change ensengima lakini nabongo chenchika boneka na ire ne borabu na chake utuka chi project inche bweka na ndeboniga borabu nenke tingane tifo konyi bwa muntu ngabona ntomere bese mpesa ali nabongo etachira sengencho na sake nanje nenjoku kivyangu na bongo nyara gotachanyonyore na ikire kerensinyo na retera abantu babura bwekene na after kubahoro kiekene na basabire bono inu bangega simba mba busere nyombe iyo chinga chinyinge kwararkane korense Ethiopia China ne chinse chinde goche kero keri watare chinse chiga chionsi pekero kombea asisirwe kero gotarira na bugekero kwira na inkabono se ine yuere ense ya Kenya chitofauti yake rokoli chinse chiga ibere nereriye na ndenga yoroche ngaitwa se buna bono motienyo yo eto June na lenge Ethiopia Ethiopia na abachi city ibere city nere kuruku Hawassa nende nere kuruku Addis Ababa ngatara kabisa ngaene kiama iso naenda Tanzania na chira tano Uganda gwatachire na tira Arusha na Tanzania Uganda tindachia lakini na achire Qatar Oche kurubiri ogenda kwa ramata karua na agenda na bongo ikaenda ni kero kende umaitasi ngenjogalia dictatorship ero mbanji tibantu bunanji tugo kwana kene baralenga inga twachire kubatuka ili tubasareli elieta buna pa corruption usabune serikali yawe kandamizi tabantu gotinda agenda ororo lakini naenda Ethiopia naagenda Tanzania naagenda Qatar naagenda China naagenda Hong Kong naagenda Malaysia na chiete Burkina Faso in fact Burkina Faso na lengo chitalikibune chialero last year na lina lenge Burkina Faso Ugadugu naagenda South Africa Johannesburg na tari chisechi na rodi njira other nations chi developed na compare na Kenya yetu tabete kiafu nkobere chichi na nkobere obueli ya Kenya nensenene ya usaba kuru chisechi ne bamaite na Kenya sabago chandu bago tole maega pi umete bono tintakete Kenya nebe maega konyu muraibwense bikaro byonsi pyekero gukorigereria current ile bigokorekanira Kenya gukuigwa conference gete Kenya conference gete Mombasa conference gete KCC tintakete compare Kenya ne chinse bono buna China go Hong Kong because echi bono nchiri comparable igali ebintu birale mono tingan compare Kenya ne chijirani kirongo compare Kenya na Ethiopia na Tanzania number 1 tuchakere chipara the roads in Ethiopia and Tanzania are very beautiful nandi chiri chingale konyonchi bwa chileni gange sita nandi chisimekira mauga obunyansi chiri very clean tokokota no ene botulu igabo liyo monto ngore kunyuga sene yoga atyo tukutansabo abantu bari clean ke bintu bisi eba kubeka se dustbin nandi chipara chonsi chibwate drainage ne Kenya gano na ro chipara chikwaga chutabwatia sama chagweta abantu bakubeka tuo morom babekere la migoro amache mbura gagocha
achaka ko kulia lami eli pake lami eli yaera drainage yo motaro no wente ko bakando ya kere lami okuira amache nda masta salie para Kenya gaiga chipara nchire chiko agachu chitabwati drainage chitaleme iri ngora sa macha gweta kogo chege ntokia kapere amangana ye transport ono muna Tanzania mbabwate egento gikoro kumwendo kasi chibasi chinene chigotumia stima chikupukulia banta bange chigwete leniere dedicated ne chi state chire dedicated chi stage chiabo chiaga chire bakoleta ante tauna kubaira nkamarogoba bono baketie jam kabisa because basi iliere nene kuimukia banta bange nande bwate nchera yayo kase gweta asego drop kero monto kugochamangana safety and security abasigaye bono babwate very good coordination chi camera chirororo umuntu gakoibe gento gatagweta nchi mita mbali camera taramorora nande bataramanyangani to gutabora gusimi go muntu yagenda ya bono Kenya yo maete teli safe esimi na bokuru anytime chipara chire in very poor condition obokurumia bagambi bakulikire gento nande kero bayibere chibese chimbali ko invest Kenya ga bakwenda kugura chinyumba Dubai bakonya aba Dubai bakini aba Dubai baba irere bese ito bali banyakolia intuga iga muntu tali kuigora no hoteli abana baito balikwe kose igore no ne kiwanda kyogo process ya mabera bono na mabera ara mange borabu ba process ya mabera kurukuborabu fresh mbali ku investiga ego twiranire maega sana etole maega zaidi ebigwanda ne chisemirende maega tuli no kero na agende University of Addis Ababa nga compare ne University ya Nairobi go Kenyatta University ebabwate chi facility chi abana go soma chire very good chinge chia China ngumbu bakolete gasi ngiase kobeka capacity and resources asa mangana ya masomo chisemi igolende bono maega tuli nande tuli maega singincho yabana inchi bagwakera baraya babe na baraya babe barabakuru ase ensemo ye bunge ya bro nkimoko buna no mubunge urabisi matanga ali mwasokera ni ali tata mutagete paka agantigete karora kana moino ga likondo ligotaburi rwembe igoro omo bunge ne nche matanga ali alenge asaba iribane nande chijirani kusyo muga kolimara kai tali no moiri ale nande nere jirani yo muga kakebaso sokoro yane igonche na tambo ke toro bagonga soa amatanga lende asingincho bwa matobuya nche no mwana siasa nane ngulindo bojumbo banane na etere chi project ya CDF nande tingo kiri no bokurumi bogo kolekana ase Nyamira lakini bono menyete omokwere ndolia omojumbe nche na tete gukwana asingincho bona abana bayiri bane nabasana bantu twachite skuru na barabuma na somete sentandu kawa Nyansiongo kirona kuligereria sekebuta na rora balimu bana somete oh very good I was ninche nona enge Nyansiongo sentandu kawa boys na eno somete ninche daringe the best student you mwako ne 2009 na nyoleta max ya mange p ngaita nkaba number 1 district nkaba number isano Nyanza na 23 Kenya ngima igono mumromo ngaini ogodi nere gaiga I'm very sharp I thank God for it igota taringa rende nkwerora lakini rende tiri gwetocha lakini no mungaininde obase kontegera na bora basko pikie gento one gento ngoteba kindali kebuta ngateba ya mangana mbwate na malito noro che file ya ne bunire chikiro nabugotara file yo gotara nero no kira sasa file no na enge nero amatanga na ebegete kiro gonyaro iga koraire getando nyebegete ensema ni nyetige maiga tinkuru one file yo mete bogoleti evidence irasi babanta bangechera bone file no ebegete nyaro yekirugo nkirete ngoteba ngamangana mbwate na malito timbasa ko yakwanaga abanta babera banka mono ndeti kolete birukunyo lakini umuchumbo olio mete nere kiro kende na bora nyana gutumire kantu kaye gake usibire kende iga bone kera chitali abwate kera kegoro ekera rangeria abali bakuligie birogo baende bakwane njenga tebalende chitini kulikikero gona nyole kiketali gutumeka na kiombwate ngakira akamenya onde aye morara ayaye totetiko cha kwani nobo yugaba noko teni ene ngate baba mintondange iri
ngoro kya masikanire ande na matanga to nande bono rangerie shida tiganye kobe gochio nkaenda ali akang'ali kondo ngateba lindo mete ntuli gotaka twanya kogamba barayi buna gossip ntutagetige ebenga bono ng'ato kobagamba kando kero twanyorane na barabu twabasaba soko bako kabisa kwabasoka twasoka twanya kwemoti gochikando kyaba yani bakaga ngatali ntutwale kobakwana ng'ana ababe bale gose n'abayabale omugambie etagetenga onye kogokwana peupe ukweli wa maneno ng'a omugambio nigarega kaberedi litukale naye more mutu y'abantu komotebia kene ekyogocha gwakwana kanda liko sase TV yani timba se komugamba Naomi iga Nsoko TV arafu nkonyorana nere motame gose ngebise gose nsoya kona timotebie kene ekeranga likono ngakwane kene ngarinde umugambi nkonyorole 160 million ya CDF kilo mwaka kenyoro SDA primary nche no mutukibwa mangana na igoire chifile nimbwate report yo auditor general nimbwate report ya CDF ya borabu igotumiete 1,800,000 kwa gache cho yokulema abagusia abo echo yo chinyo chirumurenge bwate karati kandakora abagusia aba eba teba ebwate mirango NSID lakini abagusia bonsi mbabwate chichosobo mbamaete ligori lyokulema echo na kwagacha echo iri nachire na irire video na orokirie abakenya ng'echo yaino ne ng'akioroche moroche nenga 1.8 million abagusiboka nabo bakanete ng'a yaya gakigenteki 1.8 million yero nenyomba ye permanent 3 bedroom kwagacha kurunse paka twabeke kerema paka yabe ku tiles katebe tanje nakwane nene mwakwana aya nkagenda obisi ya CDF igali getase bitabu ng'ana atumiete 1500 kugura tangi na gusimeka emete ng'ana simekete emete ase obisi ya CDF na kagora ne tangi ya plastic ya 5000 liter nkagenda eduka nkaburi hardware etangi ne chibesere nga 5000 liters chirwe 30 na 1500 35000 ng'akirende yachitekaba omubunge akagule tangine nusu emilioni no gosimeka emete nemete ndocha asobisi yae nemekoro komobua emobwete emiaka igotari erosimegete because mutoto erentetia muto no yokale na incho mete no yokale gali nyansiongo nimanyete emete yonsi nabongo gotebinga oyo igosimegetu ne chiamani ole kurukuigana igana gotogocha gotanga naye wasimegete omoto because ntomanyete oyo yosimegete mete tindo chi yo asimegete ne tangio 1500 ng'airende chiachia aya nkamanya goteba ntobwate shida yobo ibi bwe chiombe borabu omotago chigotuga kang'ombe kaye kurushu yaba ibi baki bayirire butuko ang'akaenda akagorera abantu bae chitochi chichaketi chia mutumba ne chikuti ng'erinde batanga obo ibi bwe chiombe bono renda sikito abasikali babwate paka a special police station yobo ibi bwe chiombe ekoruku anti stock theft unit memisi nasakuruke bus there are chi station chabasikali bali specialized ya samangana yo gotanga ya Dr. Fred Matiang'i nande kera inge CS intire na Ben Momanya ingo mojumbe bo ibi bwe chiombe bokaera zero nga indie liaba paka pakuroche eng'ombe gweti gulisi kolio mobunge buo yesiko na eng'ombe gweti ligeko ibu maituku hiyo ni kulalia kasi kusema ukweli nga kwamanya gotebia bantu nga bone solution pikwa baligeri no kubagolera chitoche kwatumia milioni 1.8 because na bana aroche rende egokwanwa na chibe sa tumite bono ngamoteberelia lia linga igambo be ogokora ndaba bone kerona aroranga na kwanira mangana atindire agacha gotema kungule microphone ngaunchoka oyoro molendione akamuliba akeline nkule gukwana kiramuliba oliore bodyguard yagatuma kurwalia kasinache microphone korukoboko ekarasinache microphone kurokoboko kwane na lia balendi banene baroche imekuwa hali ya hatari sinjo njiro monto lia tuma na ande bodyguard yayo ndakasokie bunduki ekarasokie bunduki tukatebanga yaya toche goitera amanyigoroche already gana matanga tobwatu monto serete tigato tigera abunje tari rasman kore
ekina kwanire gekire goisana ninyore libaga nande nkola sinje file nene nembase kwa egunda ndatwanishi chi point 1 by 1 for 1 hour was 2 hours tigantigera abunje nkasibe nkabato ni gotiane I walked away nkagenda umuchungu tukajiti matanga yuere no nkagenda umuchi kesa alibono n'iki jirani cyane nkaraso omuyenda embera ngaka no antigeta matanga actually umuchumbe no antigeta matanga ninche natigaleto igorende ekinda kwaneneke ekero morai aroche ng'omonto kwanire egento kiamorurire nande gente ko yagukwana nabwate paka chi document chikoro kingane kene omorai olio nyekene nkereke ngabwate gutatigiki igaku kanyukure kagukura asinginjo nerore koena nalibaga nero bwate likondo ese gwachire goikaranza ache no borori bwate bya bantu nga ya cho tintumieti 1.8 million na tumieti million ibere osi million 3 abanga choka bante kene njoko berorokera ukuru monte microphone ngiri takoro kuno mate koro kiore guilty koro ngiri kero kene ngiro gatagete kubisa so nakinda konde mwegente kya kolete ngatali bya kolete kotoranyora nebirero binde gusama tanga osomosangere kanonde ka corona kwane lingana lya machiriko bali tindi abo molemereria obugambi na obolego goikobo molemereria nandonye kugosete gwateba pole mapema abantu ntugunye gukurura mono gwateba ga kinche ga kyamaene pino mokuruminde mongabiri okay toswe ase ensemo bono yokumurikira file ebuno yebogoreti biyega no guchaka origere lina inkieke gose ebogoreti guchakira umuchaka no guika omwerio ngana nire gaye company turekanya na ase company inchira chitenda chikwana no gose chikonda ase ngencheka rugole constituency chionsi no nye vampire diaries erikwara gukora muchando monene nigora sensemo yokwera na chikonda okonyora na chikondo contract chikuchenanwe konyorana wasio kumbo iyo usinjira tenda linyakorekana kikuru kwa advertisement yakorekana gocha kwanyorana no muntu binafsi na ro etete muntu ya mobere batatu na ndi yacha kumweranira asingincho na nkuri giore oburaji obuiga igo na ire byabo igwera kuri asensemo yagona na kigo chabo kila kigo cha gukora gusemo robero kyo gwate gocha kwene kina no nyene injira chikonda chikwena no tenda li procurement kerekemo murubiri wocha wakorekana asenjira ire yobwasyoku togochakira nali agenderete bono asesemo yabura ntaite nchake nororeri rwane nche no mocho korori Senator John Kebaso orenga mo Senator Mutangani Ogusi nche no mocho koro George Murarege Sora is my grandfather igo itunda ndiri kugwale no mote ekero korora baraya babalinga barayibekene nane mbalinge bakurumi kosinje sokoro yana se family ito tatutigireti mali amange ngabono achieta kauneria abantu gosaga korobo kurumya kanyora chiekeri bugos chieka 500 agatotigera igari ngomugambi bwekene bono keriege kabwate na kyabana bae banyorete lakini talinge monto bwoko grab inche na bonga chisokori chichiane tinganji tibokora nande tinganji ti mangana tali straight forward ekere konde koenanwa esheria nero esheria ya Kenya ekoroku Public Procurement and Disposal Act esheria ndenere ekorokunga Finance Management Act chisheria chibere chikora abantu enjera babwenerete gokora obokoleri bwe public office nganga kyokulinda chibese cy'abantu ngakyo chispendi ngakichigo kuruasi account mochoko kioro elinde chiaba fair asinchira yobwasi uko bono igaburabo ne tiringerera nando bono bokurumi nande ntete nkola pon Ethics and Anti-Corruption Commission ba move with speed pakora mangana ya burabo. For example, omo chairman no CDF akuruku Dennis Rosana, omo secretary iga akuruku Teresa Mateni, mbabwate company abanta baberengese nabuchije committee ya CDF nabuba kuligirira chi company nabuba go deciding company ki agokora kondaki oroche CDF nebwato muroberi bwo kwagache birasi ase skuru gete nabuba kurwe konde linga company enere go chikwagache birasi bya skuru kyabonyoro for example osenya geita primary school
osemoko bono ncherate iyo bali bakoena negasi para aite maega ba register company nande company ili chikokora biashara bya CDF muna bono barabumba register company ku Blue Tosha Limited. Blue Tosha Limited yeye ni akanire chibesa in 2023 for example tanko record yeye sinja bono mutukibwa mangana ne National TV ntobasa kungainereria tukwane kene abantu baito bamanye kene mwaka wa 2023 tarehe 26 omutienyo 10 mwaka 2023 mbanyorete 1,156,539 tariki 25 mwaka wa 2023 nande bakanyora 1,156,539 tuachire ibere omutienyi onane tariki 7 mwaka uyu bakanyora milioni nukta 697,000 1,697,000 umwaka uyu mbanyorete nande litukelie mbanyorete nande 1,700,000 tariki 10 omutienyi 7 mwaka 2023 mbanyorete 985,000 19th June 2023 mbanyorete 965,000 iye chibesange 7 million ene company ya Mayoka chi company chire more than 10 echi chibwate ebintu bitali byaso kubibyo bokora ene company ya motwara 7 million multiply by 10 is almost 70 million bono waso mwaka lendi bone kere 2023 bono nande ne company yamo tinda atache echinde njiro bono ekero kuligirerie amangana bunaya kwa mfano company nera ekoro kutekema Enterprises Limited bado ne ateresa kemo mama teni company inde nera ekoro ku Waxmax Enterprises ya Janet Nyakeralio Makoli akamanya kwenda nanda karegister yende bado ne lietalia eli ekoro ku Pavima Supplies ero manyene Janet Nyakeralio Makoli igo monto yo mabwate chi company arakabe chons chiko kolegasi bune chi company bere tofauti bona ekiro kuli na bokoranga chi company chi bere tofauti lakini nero yo oyo bono taya service ya CDF lakini akane chi besaga era bwate chi company tofauti bono ugo sinyunga ngaki omonto yo makoregister chi company yangenye okora buno omonto go bet obeke multibet onyo achigasi it's not okay because borabwe ne bwata bafanya biashara ambao wanajiheshimu na barabara abasikutaka konyo chikondage onya alenge no go supply bitabu abantu mbabwate chi bookshop na barabara egu chikonda ba supply ne bwata bagachi barabase kwagacha bone kero moko ekobanga olia okoyana ne tenda bado ne ro bangete nga olio koena netenda bado nero bangete ngokonyora nande bado nero kwea asinche company yae nande buye akana kwanza ndo buye chekeria kese nere committee bwenda buye chekeria gosonyorire nande buye chekeria gosegasi yakorekanete nande buye akano enda ku withdraw ero monyene buye bolinga kwanyorire chibesa nande nere buye tomera ni kama kutoa pesa kwa mfuko kuweka kwa ingine. It's not okay. This is illegal. Ebita ibintu byanje ire kisheria na ande bona abantu basunya gukora cheche bunina obago sibuo maiteno necera. Igo ntokane tamangana bono bunaya yogo tumia chibesi abananchi bo basingencho bono borabo yakonyora 160 million kiro mwaka. Obase kwaka chibesi chase miaka 5 is almost 1 billion. Ebwenete go change people's lives completely. A billion is 1,000 millions. A billion means naboko bangia abantu actually naboko bangia banteli bueyemo oba a million wose naboko bangia bante million 1 million people naboko ba eli bueli ema go ka 1 billion you can take 1 million people give them 1,000 shillings each ema go ka 1 billion igebe senebe ntambe era basu change people's lives. Lakini bona singenje bona abantu bakweyancha nande beba abantu bali baba akerete chikura kwa chibesa bunechi cyasirire. You do now understand why kerokende nkwerwange kolegasi yo bochumbe bwabora. This is the reason. Nere sababu.
asenara alikuwa agenda engaki ogosoka kwarengana ni video iria egotaragaria mbara ali bare kukuburia ekero ogosoka bakagoteina kijana take care ase ibiga ogokora igwe komochkworo kiana siasa nirege kokorekana ya gunism abasaye bagutumika koreta chiburo buru ase emisangererekano na kuru ase ensemo yago umurobiri nororo robwate bogo chikoene kiana asobra ivoria konyeke kunyarikana engakiye ikire nandi gwasoire ase obrai kone kina basaye bari gutumekwa bobe nanda basaye babere empower nyotari basaye boka ntubwate bari bamenyete no borema ntubwata abangina of course abangina rinde mu wakilishi babangina naro lakini asinari mo kubwata na gocha erikwene kina abana basaye abayiga nabangina nabo igo bari bamenyete no borema morobirikyo tutaraika so moroberio tigankwane nga ntwalenge no musike Dr. Fred Matiang'i Kirinyaga Goikoyo 2 days ago twachete kwigora obisi ya Jubilee Kirinyaga sakro kukutus ekero naye tuli kondo nkwane so yogo chakubomo president yoito sikete enamotebeti kaki konya sara gwancherobe president tokonya nene nche kindo mojumbo tokoro butaka ubutaka bwakole abantu baito babere slaves abantu nabo bagwikaransi gwa matobe iguru is possible abantu bagwikaransi gwa matobe iguru embura gegotu ngasinge chopakanyete baserwe asinge yobutaka no bolemero evijana byabere desperate because ye ngombe ekonigwa wakanirwe fees ya secondary oeta oende university abaibuli bechanda ngakigose kakitokocha kunyale school fees ya Kenyatta University bao niego sena kaginga kobolemo omumuro waende university ekera chire university gusoma isekoyo nando konga asinjo na maite ngana arweta sobotaka okongie bigokoro kabisa graduate twenda twamubekere gutwa twamubekera mauga oirana ne degree ya bwatete koboko omwaka omutangani tabwati gasi omwaka okabere tabwati gasi omwaka ogatatu tabwati gasi omwaka okane tabwati gasi onye no mwezi kolenge onyora montondo moenda oyo moirenda moiro mwana tali ready komenya nere kosi nere tabwati gasi onye no momurolenge ochaka goso bono kwanyoro mo engineer osoire bono na matobori agwaka because gasi obo engineer takali konyora tiganya gwaka no na matobori kwanyora nga there is a very high population ya youth barasa maru barasa chipuli bago barasa betting barasa obo uni nobo gunisimo bobo chambasi asingincho batabwati kende bagokora ababona baraya bababwente gukoro botakobo gwetera kuigora programs unanda baranyo chigasi kwanyono ne chigasi richigo toka bakonie muna borabu rirube lyo bwalimu lia lekoni ku 300,000 elimo ya teacher service commission ayonye ko wate 1300 ogo kobero umurai yoko ali rube umwana oli ku bwalimu abantu barwete abantu balenga babwate 300,000 gani yego bilioni gose no bolimo umuchangora akole elindo omonto oli akya kulikira omwana lirube lyo bosikali yalikoni ku 400,000 lirube lya jeshi yakoni ku 500,000 igabara ya babuli aba kerokende bakale konyora maruba ya bachaka koni bana maragerero bakwerentera lakini nene nande ngaye viwanda byeto byachiete byale kulike bijana because omaete industrialization ere kulika antegasi kwa mfano kere factory ero ye chai abantu mbale bakulikwe factory kere factory ero ye kagwa abantu mbale bakulikwe factory nande bera boma tene bate chai nyinge sana na mabere kere kirima likia mabere kero abantu mbale bakulikwe kirima ali amande baba jintare baba ande baba balemi bacha kabono kutwara chiombe chinyinga singe kirima ligia chirange amabere bono naraka bwate nibo igo chigasi echo konyo chikobora singe ya mismanagement economy n'abana siasa batete kokora abantu babe pua elinde ba control iguraisi kwanyara kubaikaranzia matobe igoro kuba 200 inchege ntonda tebe nga nyasaba sikunganjira egasi yobo chumbe bwabora bunyenyare ekintege tangi no kuigora bora for investment tali ya serikali yoka serikali ntete nkonye gukora infrastructure kwanishwanga stima eviwanda biganeti ya 3 phase nero kwanishwanga chipara chiko connect chiko swaiga yasoka mwene yasoka ma nchirororo elinde abaekezaji
abaekezaji bachiche babeke onye ne hoteli onye ne viwanda angaboni gatubwata mabera kurukubora bu fresh akoni ku Naivas ye supermarket go se Quickmart anga tubwata obosibu obokima bokurukubora butamu bole supermarket ase kitubwate kabaraga na Kitui Flour Mills na soko ugali na ande bituma nintu togosimeka baminda ingi totatwale etinga boli etinga yogosi obosi na kubobeke packet irinde bochikoni gwe supermarket neto sinye abagusia boroche bigogo bonsi bale Minnesota bale Texas abande bale Nairobi abande bale Kitale abande bale Mombasa abande bale Burabu anyene Burabu kanige bwata capacity and capability abanyangongo noba baranyale kobeka these industries na ande bakobeka industry embaga netia bakoli emirimo nabwa bwe vijana bagonyeko ora batabwati gazi elinde baba emirimo abamura abakole gazi. So I have to open up Burabu for investment, and I can tell you I don't need money to do it. I just need a willing heart, a willing spirit, and a confident mind. Kobeka abantu amo takes nothing. No kobaligi nga enjoy Burabu nse ino ande batwaro kwigena na beko nyarika yes na ande mba protect ekerondo mujumba obo mba protection montonde ko kurukeare go senema nini tache kunye kobasie kie factory lyoka akonya kobabulinga ngachibesa mutange tichibesa ngo sie kande factory na abalenda buno mujumba na abalenda muno mwana siasa na tebanga mimi sio mchu hiyo mchezo sitaki kwa constituency yangu bantu kunya gocherama haki kwenda kabisa wacha watu wafanye kazi because keroro mwana siasa na ndo ile keroge kenene na bokulinda abantu bawe ni baba bullied lakini umaete kero montara absent okoba bullied wononye isota hiyo no eno montata wakali komo galiri koli ngayo chiko masoera na anda umbiko chimuna taragwa ngayo chiko masoera tato minuta hiyo na mamo mino mebe na yata hiyo ngayo chiko masoera ogwa kuli komo bono gwate banga afadhali hivyo hakuna mtu ameona obosoko lakini kero bwate tato minaro ororo no akuli komo komenyoka moja kwa moja pakase tato mwatevinga yani umuntu lyongose ungakire liko aenda bolinga enkyunkombole lyo mwane kwa mwanga ngikiaba mbingi tokobo akolenda go protect. So I'm ready to protect the business people and entrepreneurs that are ready to invest in Burabu and in the job creation in Yarekobo na ande mbasi konyora china fast chega sekero chikuru une chiyoba alimu echichaba skali echichaba na jeshi. Mimi I want to assure you on this national TV and Soko TV yani litukomora nyole nkonia lirube ngamonde tereli yaki ayo moiboli ontegerete litukore nyoro mochio moranga no ikaranste sitting room ngana gosa vire 1300 asingi nchongo kwa ande lirube onda gereri na ande amara gereri ayo abu asingi ne kwanera no manuane because this is not okay, it cannot continue like this. Nyamano mwacho mulira soko sanga twendrete go sanga sobot kubwa bone namba ya mawasiliano bona no gwatu busibero gwake simi ndigere noti isano na ibere isano na isato isano na isato isano nemo isano nemo isano nemo isano nemo isano nemo isato na boigo enambe yo neere insabu ase TV yago na bekonya gwetagabwo igo na bogo tume ujumbe yago gose bwake esimi yago se boigo mweshimiwa togoswa asensemo yechi message tolirina message kichirega iga support ko bwabona agotebana hello and Soko TV. I am Bernard from Nyamai Ward. First of all, a big thanks to Murara Kebaso for joining Jubilee. Let him support Matiang'i like that boy who opened his own office to register Jubilee members. Jubilee tuko pamoja. By the way, musayanare oimukegero na isi akaigero office nyomba mwae ntuabwa atumugano yo gaiga tuayokora igakora register abantu for free ayo leto bisi nyomba mwae uyo kora gatebana Samuel Nyaberi korwatika abaraya bange nabo bagukwana lakini ebikoro TV yo TV rikora ebikoro korengana n'umuntu buna ogoteba libori lyane ningora bene kene ebikoro n'umuntu nigo birensemo yo buri mukorende kene n'umuntu gose n'ebikoro igemineti umuntu no mwansu korende kase actions gose bikoro muchando norabwo tokogenda se ujumbe yende kurwa sesemeyo ya Samuel Ondigi Clinton senior news anchor. What happened to inject parties anybody iri tangani abuno wa chakira recently on your social media platforms you have highlighted conflict of interest with the NGCDF committee in terms of tenders. Are you ready for party nominations as everybody dagatato if subjected to the same, considering you and the incubancy you are both supporting Daktari Fred Matiang'i through Jubilee?
oyo morocho ikaransta ene simbe nene inche pake president ya Kenya William Ruto angoboete tali gotakatumĩrana andore igagota baithe mwanya ukwana niyo koboko nere ke mumira ne mukwana niyo koboko na hata kwa sababu brayo mwaka wechilfu bera merongo bera nebe nimemuona siku moja ritukonde na morocha. I think it was on in March 2023 face to face face to face ina morocho motienyo gatatu mwaka 2023 achete gusi akaigora I think yaenge hostel library Egusi Technical Institute alafu akaigora epara sobo gisairo Kitutu Masaba alafu akaigora industrial park Sironga ekerachite na Kegati akaigora water project ekerachite gusiyenga kiria erona moroche asinjo nona arenga moya barayi barenge gusi twae komo receive na ande nare na participated sana so gotema gusuma emiradi yenyale gocha seito gusi igona enge very happy nga finally emiradi ya chakire koba mutatiga bone emiradi ya chitege sigoli bono bune industrial park ya Sironga ngo drive okera lituko narora abantu nubugaga chibaliriyo kama mbanya gukura nsinyo abantaba ebagoche gasi bayimokirito boli elimo baterekerera bakura lituko nande bacha mambi nakiboni project yetu alonche tikale 3 years later etali ko move nechinyomba kero kende bunanje bone kero nale kwagache showroom yane ye company ya Moraro Furniture asembwate biasara ena agacha within 3 months egente kenene sanga kora so ngo sinyunde ngakyumuntu akwagacha for 3 years atanye gukora so abuninde disappointed but ene na moroche naboli wa maboli gawa are very good yinteke tangani naroboli kurutikanga abantu kero kende bagukwana n'umuntu lakini ebikora haziambatane na mdomo ekyo ndamotebi nkelinganga ki abana siasa bonsi bibakolige birogo is a requirement batwara omuntu bonsi bi ababe n'abaya bonsi babwata omuntu eyo emineti ngaki omwaki ekura tabwene tikwake ekura aso omuntu you are not supposed to vote for a sweet mouth asenginja abaya n'ababe bonsi omuntu mbabwate ngakire nduko tofautisha omuya n'omobe okwenda se bikoro byabo byawali umuntu nabege toba chairman bwe kanisa ngaki alengi umuntu nabege toba secretary general bw'abalimu ba NAT ngaki alengi umuntu atebete ngera arwete Mombasa konye Mombasa gago kolega cia serikali ya segete ngaki bakomokwano umuntu arwete kobo mo permanent secretary gosa alenge chairman ya Kenya Power ochire koligie kerogo mwatero mo engineer kuru Kenya Power ochire gaiga onyore kobogoria maaki elinda go connecterie stima uko igono umwana itonga go komochora bo mobunge tabia ni ile haitabadilika ebinde ebineta bibaminto na no muntu bwate tabia na bako baiga miaka ya yonsi no yo tabwate tabia nere no mwakerogo kidana na bako babo igotiga abantu twatuketa bine bikoro by'abantu where they have been because bantaba mbagweti kuru mbinguni abantu abamenyete in our communities ngaki bamenyete n'ekijirani cyabo naba no muntu olio ochandete no n'ekijirani kero kendo konye guturete ni abantu ngango bakara amasasi onye ubwate buruko onye gotebya abantu nga wenta kuwa manyanga na matanga na aromoraraga gocha komotebya kene nga noliete chibesa chia CDF wekasokie bunduki ane motabeti kiavu disasi na bagwa tuira na sense moya nomination and abone swali gabwe I know the question abo linga no ready kegocha bagoteba tokore nomination yakoro chitingi chitia somo heshima Dr. Fred Matiang'i kuligia free ticket vitu ya bure ni vitu bure ndo byabosa haisaidii mtu ekente kyansu nkelito kuruanira pabe ke nomination igabo omosache simbanso ekiti ngorokia basacha abande nga kazi ni mimi naweza nyinya mtoshi mboga njerate yongo ba nomination ngangende nyakosorora linge we direct ticket why tigan convince abana Jubilee ngaki am a true member of Jubilee egasi nere na kore no musika Dr. Fred Matiang'i campaign nere na kore ground abantu bane aba banganchite and they are ready for their member of parliament ngakiruchikura cha nomination igonchiti moboeti
Na acha chikura cha nomination yeye mwenyewe atajionea tu. Lili chikoba rwali lilinde chikura 1000 na liali chikura 200. Lilinde chikura 8000 na liali chikura 700. Lilinde 10000 na liali chikura 1200. Na hata benga namo ibera gaki namo ibera chikura 10000. Hesabu kwa kiyoka. Hesabu mathematics is just mathematics. 1 plus 1 is 2. There is just no other way. Taswe asense mu yechisimi enamba nigere noti isano na ibere isano na isatu isano na isatu isano nemo isano nemo isano nemo isano nemo isano nemo isatu nabo uchaka gwaka esimi yago ensoko karibu sana ngayora oyo kwana no kemeli okwana kurumo jona skulu waiga na robi aya ke basombiole Mbiyande na kuyula no mato yo mate na ukwati metale menga na tiga na go te ko yo timata no mate ke kusi kire na go te ke na igulu ko ate ke kusi bia sana yes na igulu ko ambela mangala borabu aba yidiri moto borabu ni gono moto macho lakini mbata bantu borabu na ndi borabu ni nyemanye to chake nyanko no moino ochiche paka gitaru ochiche iga se no gotiro chensa go gotiro nyama go gotira oso oyo soka gwimete ya kebikebe muino gotiro tira masamba ipako gende paka igoro yes bogusiwa na ko go gotena amabere egente kenene na igo gotena no tete iluke se moye factory na binto binde oroji bora buchi brando chia kamino leo njiyo yani gwatebire rande ke onkuri ke history ya soko yawo oli muiro ke baso ibaso ma tenero lengo omosene to mutanga ni korean tari ko gusia SSM ya bunge korean tari yuri le kwede de se paka bunge akakala ne se te baka ku tax yu eta ku paka bono iga ama tombara ali mu bono jibodi jikiro bono ri amuiro to tebe ya mekenene ebintu bya bigo kwa kanali bingi sana bantu ko le bale sana na pana nji yororo ebintu bigo ko mulege sembo yo muchupa bieka o sembo mule ko le paka bakaso andi aba musiege kandi ba to mwe muna gari obele miaka 15 ngo si ani ya ngo sirin oyo inka mwadwe dieta ga ga ye no manye aya ege to kene ke kiamba tianyo te wana no ra monere inkira ko ko ya go mekanza kwa nyori soko maino kwa nyori nchira yele tingo yo kwa na beo ge nchira ngo mate sembe tanda kwa ni kwa na igoro ya matiangi kina bintu bide kwa mo sabira mabera biyamano abuna se ensemo yaje ngochiri kuliraniria ensoko karibu sana mtengo rukumu ngo chari kama haya mshiro mwagamo omwana oyo na baisa inega omwana oyo matukuru nyuma yabo obyate oburai lakini wame yendo joka bakora chenkia Rome was not yet within one day ebe pakasere pakasere abantu ya kabere omwana makare no miyare na mi yura rigiri kikura ga kya tar ko mutiga ga ambe kitindi ya kabere ga ono ngengo musaba mwana nya barbe right ebe seria abantu ba mutangirite tigartenge era tigara eta bantu turi nangiringwa nange seitone aria ge jauri abori so ba kei na la kubori lakini ga ki na moso ga ki na omina na mita kwengenta kurende bantu ne ba mwaje tramone miamono ensoko Ndi. Karibu sana Ishmael. Wasile kamati. Karibu sana kamati. No la uona tubaso. No ara mukwani rango. Tubaso mbiyole. Mbiyande omangambia mano. Nayo liwa na watage tiunga tigete. Ninche. Ora. Mbia mano. Wono maete. Ekene awe koroma na ende koroma. Wone njira ge koroma ngege andete koroma abanyabesa. Wono ntu aba masikini ntu ndoli na acha nechiresa kya chupiri. Ntu ebe ndo totagete matiangi totagete. Nunde ura mubwati. Amakora kepo gara tokolera matiangi obo ibibu arengense ise ino urali goeta obwachirete pi. Isukura osetie. Akaweza matiko kuno saja. Wano
kuningo likumba tingo kusina ero mutata ubata tinga tunanya zabo ya mkatiro Sampai tiba-tiba siapa siang, ada bang matiang ini tuh, toko bereke, ada bubusio mau juga nyala cikura, why? Kau nyari karena matiang itu ya, wanere, bako moiso, onya cici. Okay. Kulingana na makorai. Bien mano, tonyore yo muerio, iliyo nilia maboria. Yo Soko. Halo. Karibu sana. Mwanga. Kwanangu, Soko romogera. Mwanga nje. Halo. Karibu sana Kwanangu. Nje ndio wangu kwa yodi kiko Nyabukomu. Itanga ni kabisa na abakwani kuri wa mwezi. Na twakukwanire tuitabire. Ono nje ndatewe iga. Kwanangu. Omongwano yo gukwana oyike baso. Egento na mopongese. Yo na mopongese sha asoire se matiang. Matiang ne tutagite buna kolengana buna tumanyete. Lakini bono manyete ke base binto mbira kwanira abwo. Uitero muchumba oburabu. Yebana. Muchumba oburabu orgeti. Ya kolete binte binge akaratara bagas. Akarika abantu atara bagas ya kyabo nyoruso aboke basu. Mbaro da kwano bono ironye nyedige kunyarikana. Naboko. Iwo muchumba ujina beto gokore gasi enene sana atari gasi ekagera abantu bakamuriria. Ode njirwa kebasago kwana. Taliko kwana injerengiyere bumaene. Na ende bone ere na aja Nyabukomwe kera matanga arimo. Ekera kwana mangana yakora. No yonda akachiko kwana akaminoka akamubwate sa. Yebana. Ono murai abo takobo murai tali ago takoto itajisegi. Jena ariko tana yana ariko matebyo maete chikura ne chinko muchikura na bara ara bantu mamoita bete. Lakini yabo jigo ikete banyora tabati kende esekene oyino mwana makoko chikura bono tigara tigo mugako oliara akore kebili kia tutam. Bien mano. Tora korere ebyo. Tuchakere neyo mwelyo pi. Wakire simyo tebirenga matanga nale twachite Nyabikomwa montaga kwana kaminyoka kabwatwe sati. That is not true. Oyibono no mongainereria. Because matanga tayo na chite Nyabikomwa. Ni maite Nyabikomwa ngochane na ito lakini matanga tayo na chite kintu muni kige kaba. Kintu muni kinkiraba na ndiki alekoba nje no monto nde very popular all over the country anganoro chichi video ne chibicha bantu barengocha kwaka chibicha bwanganga no chiro chekerasi. Nchino monto manyire kekere kintu kekobo kunyone n'abana habari bakenyolire bwango ne chitageka. Iko kabwoto ngainire na ndetari biya ko ngainireria osekero kenda kaigunke basomo ngao metena nento tebo ngaine tiato tebenga maybe akamanyite ke basomo raro ngao kekero kendo maybe okolete gente ke bakarengereringa ninche bono motebe no nyetali ko ngaine rio libona amanyenga talinche na koletebo okwanire ngomo chumbe kali geta abantu chigasi akabakonya erinde agacha gochorwa ekitari kero kekene no ega boto ngainira singe abantu bonse bibaborabu mbamanyita sikyo mochumba choleto. There is a reason umuchumba kuruku Naomi. Kuruku Naomi asinge nchale merereti kuboli chikura maramange bakamarolera mabera. That's the 100% truth. In fact no ene nikine mwe Naomi erueta sobole mereba tebetenga ukaboli chikura 1997. Ogacho ukaboli 202. Ogacho ukaboli 2007. Ogacho ukaboli 2013. Ogacho ukaboli 2017. Abana bakatanga ya kaki. Kwa boli limono ntuanya ko kwana line abantu bakalenga inga mbachiti kwenyoranga esababu nera abanya inchi yabakuru 1997 batale gwakira omuntu ige ntonkere baroche bakatanga hapana hii mtu hapana bakamorolera mabera sympathy bakamwakira nchikura 2022 ekera akiru chikura 2022 egente kale kulera nchatarage kolere gasi kwa mfano kwanya kwe bill no ene yamaletere bunge no one choosing to abwate budget yale work the most important job
ne budget because budget no soko ebintu bia obiri otaete bichikokorekana constituency yao lakini abakenya bamanye tari no gwake kura okoroberie miradi ebintu otaete bikoreke constituency yao okobisoye budget mapema elinde kwa present tare ngororo Pande kwa nini alikuwa analilia kitu ambayo hataki kutumia igorende na nende ni manyetenga kerokende nabona nyoro mojumbo igoire kebeti igobona gwakana abantu baba pakaba akiesimia se TV para tema kama roseli yeta gosemba nyale gosibi lakini ile kitu naweza kuambia hakuna mtu anaweza kuosha matope na sabuni. Okay. Bwana awache hiyo mambo. Egento kende umongena naro kwa na byasano tebanga Matiang'i has an excellent record. Na iwana nera 100% nga Matiang'i na bwate excellent record tebanga akabeka amachiko buno mosacha. Umetheka kugo mongena gago tanga muntu kitakabeka amachiko na ndo moroko mosacha igo she respects egasi Matiang'i akore and let me tell you tari bagusibo kabanje te Matiang'i obase kwenda Bungoma asakuru kumisiku njena achito ngabulia baluya nga mnaonaje mambo ya Matiang'i pamosigete egekege tambi so Matiang'i ere taninga toko masabo just because he's a Kisii no mogusina ndo le performer ere excellent na rote batutige no mienda chitamibere chabos former MCA I mean why yani moto takora gasi aravu ya kuchitamubere kweli bure hivyo yako tayari kuteseka kwa miaka 5 I'm sure majority ya bantu borabu they are not ready go suffer for even one more day ebalengetinga yani chikura chiale koba next week yale koba boronge na roto bolinga ombolia nga nule jubilia maNP asengencho kwarenge hash critic asengencho barabegene tena ni kwachira une mall yes bone gento bawenda bamanyega tuliza boli Matiang'i was the cabinet secretary for interior abantu aligete National Intelligence Service ebale in thousands barabange saidi nabwa promoted anyole to akaba promote akaba bekase abantu alikire National Police Service barabange abantu alikire military intelligence na military army air force ebarabange noena abasigali bakoigolera rutege ita State House abere igonyo tujunguse buyo konywanga naba Matiang'i abwate very good information igo morai karo orengere tinga na kererute simi bobisi amo esiri ya Matiang'i anajikanga na mafuta yake onyo morai karo orengere tinga naso State House kebobisi ngachiko korwe esiri ya Matiang'i elindo morai bwensa chikobwa Matiang'i chikura bwenga inira sengencho komoigolero morango State House kagokura gagosuka kando akesimia tebenga aye na rolire kirongo gochia ekegego so agochima onyonde kaenge tinga nali kere oyonde ruto e message amo information yerega gozo orengera tinga nabe kumune mall amanyenga Matiang'i was in the Ministry of Interior for many years igabwate friends all over the place to kumanyango motebi igogakia abantu baito bali bagoso ase Matiang'i baba abantu bekene inchendo muntu bekene clean heart nanda sinjo Matiang'i na manyeta abantu bae ayego komora no muntu manyanga namo manyete egento kende na robolinga ntorere digo criticize other leaders goseto no mobungo borabu bweka irani chisekure kumichoka sengencho yege pindike cha next inche no bochumbe bwa borabu ngolija tingo igora segi kirasi nona bagusie kero tu akaruanire segio mobaga ntwale ko chakanese gina bamanyi moina nande bado tubwate segi nabasigisi twale kurwane yemo yaraera twamanye ko chake yende ekero tokurwana abasigisi tokoganya twarwana abasigisi paka yaera kero yaere twachakana rende nabamanyi kurumoina egono njitinde diko igora segi kirase onyore ngankurwana nde no MCA nande ngurwana ne gavana nande bado ngo chande narwana ne president oranyo ngese egi eli yangenge irase ngenjo bangatire tikanda kuno yo masa na aromire nonko beka maino byamono mwancho muri yaso gusanga twasangire aswe obotuko bwa bono na boigo asali twasangire enga kiende ntonyare chinga kichuo kwanira amange asinginje chise chaitondo chena chia elire kamera yago niye ya kabere nkwari gete composition alia sekengere kubera ota ena stand up beke karamu nse no kobekera sekune 30 choka beke tukuna riuko guchiase umwake kurukurwase nse munye munge yabura
abantu bonse baborabu nabakwanire ase marogoba yabono nobotuko bwa rero ngo batakira obotuko buya monyare korara buya nabasabire rinde chombe njinyara koibora kinirende nande twachora baraya baya baranyare koreto borayo buya nande batali abakurumi nande kirokende kromogoserwa emogwakera abantu asingichebesa baba mwatema kweboli ng'anga yebese liaru because yokonyora ng'a kirokende ibire kurwase mole mokoira ni uchinke chinkelinde mobekerwa obotaka toteme sana ninde torosi borabu yaito enyare koba borabu yo borabu tali borabu yegesunte elinda abantu bete banyaye komenya buya no botoereru nande abamuraba ito na abaisike abasaye banyare konyora chigasi babe profitable nande banyaye gochaka chi family chiabo inche morara ke basonerure eline nyaye ko bakorere gasi nsabere mombo atesi nande monyare konga esiro elinganeti ninde nyare ko bakonya mbiya mono nyasaba sese Imero mwancho morire na wekera uno tuwekera omwerio ase eriarero Alhamis kolene no muchakano na mange toka niri kukwana kolene moro tuachakire sabali bado ntubwatinga kichinde guchimutwe igana beranyarika ne weekend gose yende guchimwino toendera gusanga mange ali ase tuatigera bari bana kina mali ne chibicha kogokirara ase inchirere ndonge ngamo na Felista Kaberi kurwa senseme ntangani semo ya kabere no kurukwa buna nere Kelvin amo na Barnabas Ondari wekeri yankyo Eliane Ishmael Moger akoganiri gotukobya